Jail ni mato nini phung 5ta ni simi 5:30ta jora sal bwkhago bwkhang rwrwi borokno phwrangwi bujago borok hai se. Hai khe thwi khlaikha central jail o. Tamo justice mankha chini borok? Mankha kuno justice? Chini montri rok kok saya ble. A jugo Dosoroth montri borok kok saya. Bajubon Reang, Abhiram Debbarma kok sai maya. Dosoroth Deb nije sikha montri. 80 jon danga phuru nijeni jan bachina bagwi central jail o habwi wanjwi rok bai tanjaknani ma katekha soyong CPM ni montri Dosoroth Deb. Tini bo chwng hai nugo. Tini oro CAA bill chalu wngkha. Bangladesh ni borok rok Tripura jaga pai mankha, tong mankha. 1914 sal, 2014 sal ni 31 December jora jora happainai borok oro tongmani hwnwi ain pass wngkha. Tarpore bo chwng chini kungthai montri, MLA rokno chwng kok sama nukya. Tangwi norok vote rwkhe da? Radha Charan hamya, Monoranjan hamya, hamyano chwng twi kosok rwi rohorkha. Kaham sabo phaikha, khoroksa phaikha na? Retired master phan phaikha na? Retired hakim phan phaikha na? Vote rwlaikha le? Leng sara chwng tei kuno borok kwchwng liya ochol. Chwng jotono siring tongkha. Wanjwi bai chwng hati chai maliya. Rajyo ma khaknai. 11 din, 10 din. Borombura paharo ri ra khibwi borok NC Debbarmani kok bai andolon khaikha. Nwng NC ni dabi kha bla phuru? Thangni CPM party office bokhok di. Bokhok ka charaino. Tamni bagwi kaham tunani bagwi hamya bai lorai khaidi nwng NC Debbarma dabi kha. Tini NC Debbarmani bukhugo kok thaisa phan kwrwi. Robi Liton thwiwi Radha Charan Monoranjan se mungsa khlai malangliya, nwng NC Mebar tang khlaiya tini. Nini Madhobo jokhon guli chai tongo NC boro. Tini nini Biswajit Debbarma thwi nwng NC boro tini. Tini Protima Bhowmik, ekjon sangsod MP, boroni bo Poschim Tripurani. Reboti Mohan Tripurani, Purbo Tripurani sangsod area khlai nini Demdum Biswajit ni para. Tangwi tini BJP sorkar Reboti Tripurano rohorwi Biswajit Debbarmani poribaro 20 lakh, 25 lakh, 40 lakh ni check riya BJP ni nan bagwi wansukya. BJP oro Tiprasano rinan bagwi wansukya. Jara Jonojati Morcha khainai rok risa thanglai terwi mani risano aswk omanyota khe to morjada rina rwna nangnai. Risa totra thangkhai risano hao khlaiyani morjada ma rwnai. Tini nini eke eke takhuk tanjago, butharjago, Tiprajwk rok rape khaijago, truck gari o rape khai khitar klangjago, Priyanka Reang hai borok rape khaijago. Borok nini justice man. Where is the justice? Borok nini MLA kok sai tong, borok montri kok sai tong, borok Birendra Debbarma kok sai tong. Nini kun kok nangliya se. Kok ta nangthung. Ang khe muchungmani kok sawi phano wanjwi montri MLA rok bai bujak kha hinwi muchungmani borok no. Kintu kwrwi borok kok kwrwi. Kok se salaiya. Bong bagwi tamo MLA de kok thano, chairman de kok thano, montri de kok thano, abon se borok kirijago. Onek bujiya charai rok chwngno musuk, musuk, mon meso musuk, jat bai jat phil rwgwi kutukna mano. Biplab no chwng kutuguno khwnaya doba, Ratan Nath no kutuguno khwnaya doba. Ei Protima Bhowmik kok paiya kho. Eto sampradayik BJP ni MP, chwng abo uansugwi maya takhugo. Bo Biswajit ni nogo thangwi Protima Bhowmik 20,000 taka ni check ri. Bwtharjaknai no 20,000 taka ni. Ar jara bwtharnai, nin Tiprano satok pitok khainai. A bini nogo thangwi andolon khainai to andolon chaya andolon khai guli rijak kha. Srikanto Das bini nogo khai thangwi rangchakni 2 lakh check ri khai se. Bwtharjaknai no khe 20,000, bwtharnai no khe 2 lokho. Tahole oroni BJP sorkar bo samni pokhe tongno uansuklang. O Manikung amchaini borok uansukdi norok. Nini Tiprano BJP sorkar jodi 1 gun hamjak khe wanjwino bo 20 gun hamjak bai se. Nini aro thang 20 gun, 10 gun rang bari ri khai se. Tarpore borok sai tongo. Chwng taklai Jonojati Morcha rok 28 ta o 28 ta ADC seat o vote bwchai chwng power o phai. Bono tam bagwi power rohor. Bahai khe power rohornai, tam bagwi rohornai. JNC Debbarma, Land sana to, land ni kok ni ortho to ha no wngna ble. LAND, land. Chini kok bai khe sar tam khe sanai HA, ha. Na HA double A, ha, wngna wngna bo khe. Ha se ble, HA, ha. Ha to land tongkhe je, ha tongkhe je land sannani. Ha? Nini land se, nwng NC Debbarma, langta khaina andolon khaikha, khub kaham kok, chwng bangthung khai. Ri se kanliya bo borok wanjwi rok, million borok rok muti chaknai rok, borok se lachijagwi jabra rok se kanwi ma phunuk chiwai. Kabo phunuk maya ble bwrwi jani rok bo nai, apha bai bwsajwk bo naimung tong. Buma bai bwsla bo naimung tongo, abo lachimani bagwi TV o sidal phunugra ka puila hai se ulo khe jabra kanwi ribaikha. A jabra kannai rokni kono dus kwrwi. Borok khe Tipraland manna muchung langta phano sorok nokhor ka hai se. Ang borok no khe yapha khorogo ebong khulumgo amtwi sena rok bagwi hai se. Borok bwkha thik. Kintu borok no jara guide khainai NC Debbarma. Bo khe tamo khe montri man pore Nini tribal advisory committee tongo, Tiprasa no boro nok ma rwnai, boro Tiprasa no adhikar thik ma khainai, a committee ni bumung kha tribal advisory committee. A tribal advisory committee ni chairman Biplab Deb, khoroktham Tiprasa, aboni vice chairman, NC Debbarma vice chairman, Mevar Jamatia vice chairman, Jishnu Debbarma vice chairman, nini Brishaketu theke arombo khaiye IPFT ni somosto MLA, borok aro member, borokni bwskango se ain tongo, wanjwi chini jaga paimaya, Tiprasa jaga wanjwi rok paimaya, abo wngkha ain, abo Animesh ni kok ya. Abo Radha Charan, Dasarath Deb, Jagadish Debbarma ni kok ya abo, abo ain ni kok se. 1960 TLR LR Act, no non-tribal can purchase any land, any form of land from tribal people. Swijak tongo. Ebong tini sana muchungo ang kok thaiya nagi. Nagorik Surokkha Moncho no Na Swasti Committee no, sorry, Swasti Committee Kanchanpur o je jaga ni bagwi tini kok lorai khai tongo, a jaga rinai wngkha Kanchan Prabha Devi chini Maharani, aboni bumung bai se Kanchanpur o Tripura Sarkar ekta report rwkha, 1000 drone ni bising 803 drone Swasti Samiti ni thani yaphar rijakha. Ang protibad khainai omono, ain birubadi protibad khainai, Tipra Motha protibad khainai, sara Tipra dopha chwng protibad khainai takhukrok, chwng yakaliya. Karon LLB porijak jara chini takhuk tei bukhuk chongnok sinai. Any organization abo tribal wngmaya, Chuki tribal wngmaya, Botol tribal wngmaya, INPT party cannot be tribal, IPFT party cannot be tribal. Bahai khe Swasti Samiti khe tribal ba? Karon ADC ni jaga 803 drone, ADC ni jaga wanjwi mani maya. Wanjwi mani maya mane Swasti Committee mani maya. Karon Swasti Committee is non-tribal. Any organization, nong oro jodi Tiyari club tongkha, club bo abo tribal wnglaya. Any organization cannot be tribal. Only human being by nature bini indigenous character tongo. Son of the soil, bubung kiting Tripura wngkha je bo simi se tribal wngmano. A aino kintu chwng ma thanai. Miyano Maharaj no ang kuno kok sana, Maharaj, no organization can be tribal. And for that fact, Swasti Committee cannot be tribal and no land can be given to them. Chwng Supreme Court o ma thanai bono twi hai. Swasti Committee jeswk phano bachai tongra thung. Chwngno borok agi Inklab Zindabad hwnna rwngya tu, Zinda Bubar, Zinda Bubar hwn thanglai kha hwnle. Boroni Inklab le Zindabad. O uklok tongnai rok a Zindabad no khwnaya, Zinda Bubar, Zinda Bubar hwn thanglai. Ha? Ahai borok rok wngkha, ahai khe phaikha chini borok andolon khai phaikha. Tini NC Debbarma je land san tongma kok ang phirok phai tongkha. Tribal Advisory Committee o Teliamura jaga YouTube nainai rok ana boktita nukha. Teliamura wanjwi rok thik no Bhutan khai tongkha. Aboni bumungwi porcha kwrwi sampi abo. Joto Koi Jamatia ni Tabuk borok porcha tikhlaina hwnkhe registration ma khainai. Registration khaikhe paimani sale deed phunukna nangnai, dolil phunukna nangnai, dolil khaimaya ain kwrwi. ONC Mebar song montri wngnani pore, BJP sorkar phaimani pore, Teliamurani somosto manjwi rang gwnangrok koti koti taka rang thumwi boro bo rikha abla ang thani proman khe. Tabuk jodi hingkai ang masaya ang thani kuno ang bono proman rinai. Tobe koti koti rang thumkha, a rang kuno kasla thang dai rikha manjwi rok hai. A kasla no to nugwi de tamo lai kha ang siliya. 33 ta application. Tripura sorkar bo Mebar bo ma gosikha ble. Mebar Jamatia, he is my friend, ang sob somoi sao. Mebar bage ang kun boktita kre. Kintu montri Mebar Jamatia tribal welfare minister no khe bo joto din montri tongo samung chaya khe maiko ang korang khainai. Ang montri buru no bo sadi. Animesh ni birudde ya montri Animesh ni birudde sanan joto ni odhikar tongo. Haji Sir Ranjit, chini kwbang Tipra Motha ni chari rok bo saka. Montri no proshno khaile jonogon odhikar tongo. Borok 33 ta application, wanjwi rokno jaga phalmano hwnwi permission rwkha. Te tini nwng Teliamura rinai, nwng tini Durga Chaudhary para rinai, nwng Agartala rinai, khwnakhe Nandan Nagaro pistol je surjak la Tiprasa rok, ei, jur khai sanai, nwng jur khai sei bil ma khaina oro Tiprasa rok tong mangla, karon wanjwi jeng Tipra jaga pai mano. Ain pass wngkha khai, nono pistol suri sei bil khainai, nwng tiki de tong mano, Agartala nwng tiki tong manai? Mebar NC nang prosto nwng tiki tong mannai? Nwng NC busuk tong mannai Agartala? Nwng bwsa bwtwi rok tong mannai? Borok sai tongo. A jaga Tiprasa thangwi si tong maliya hwnkhe phalwi phano rang lachi si tong. A 33 jon borok bagwi ani 14 lokho Tiprasa no ang twima o kosogwi rohor maya. Abo maya guro Tiprasa. Chwng a kok se sao. Ar bujiya jara tini chairman ni utung utung o Mandai block jora thangwi Mahatma Gandhi bo ang hai khwnai kwrwi le se. Gandhi matha abo 2000 taka note kisa mannan bagwi a maya bai tini Tiprasa no jaga wanjwi bo paimano hwnwi pass khaimano jara hamjagwi tongnai a takhuk tei bukhuk song norok uansuk di. O din tonglak tini MA pass khai borok chakri manliya, PhD khai chakri manliya, kha du hai se. MA pass ba thaka ble porimani, ha? O suja durri phainai rok, dwkhwi twi je boundary mo khe 100 meter hin tongma, a dwkhwi phaina hoi khe pai kha ble durba. Porima ba aswk thaka ble, MA pore porna kha. Itihas twi MA khai khe tam twi khai se English twi tei waisa khai khe double MA. English khai bo wngya, sociology twi tei waisa khai khe triple MA. Nwng kintu MA le te par wngna ya, abono dwkhwi thakjak. Ahai khe MA porijak se tini chakri kwrwi kha tongnai. Ha? Chakri kwrwi kha, khobor naharnai dino. Mebar ni doptoro forest department o 275 jon chakri ri paikha. Mebar thujak hai, siring siring. Sorkar kus khayo, Mebar koi, bumai pesa, buma, te thuka to. Bo mutri sisaya sani, ri paigra nai, sabo rikha. Biplab Deb mukhyamantri, chief secretary bai miliwa power tong mukhyamantri. Montrir sobcheye boro montri khe mukhyamantri. Bo je kuno montri ni file, ei bon montri, a file ni pass khaimani tube ano tebilo nungnani khomota bai mukhyamantri. Abai Sudip bo Biplab ni tora montri da muchung jagya ta, mukhyamantri na muchung, bo khe Biplab no hingna muchung, ei Biplab, sunai dike hingna muchung ta, bo sadharon montri khe bo muchung ya se. Ang muchung ya lai thang to tini hai le, ha? Potrika kasai phai kumina 18 jon MLA ready wng thaka sorkar swbai nai hai se. 28 jon ready wng thaka kun din khe bo khwnao. BJP je thangwi BJP ni birudde chirikmani, bo haro hao khwnakha ba. CPM, CPM birudde montri hotai di bo khe khwnakha no. Congress, Congress birudde khe khwnakha ba. Ano montri khai din je chirikhogo, kintu Biplab hotao, Tripura bachao. Tai khwna ble? Abo hai slogan ha sara kintu kuno somoy ya ko. Biplab ba nayok hai ta. Daily phung hai khai mwkhango rong rijak, risa phanjak, Nayok daily khwnai bara ka, khe kisa kisa raj rakha bo hai. Raja Udaipur thangna se bini helicopter nangsio tabuk hai. Abono onek wanjwirok salaio. Mo Biplab, je babe Tripura no chusi kha, ha? Udaipur Khowai thangna se helicopter bai. Khomota jedin paio, helicopter soida bhakte parbo ni hwn sanai bo tong lai te. A jora ma manno bo hai te. Ha? Are borok ni MA pass khe chakri wngya, BA pass khe chakri, sabo sa chakri kwrwi hwnwi. Tini MA pass, BA pass erom sawal. Tongna oro nischoi asukjak bwsajak cherairok. Tongo tabuk chakri. Are ani bupha retirement rwmani pore emon kuno boro chakri khe ano khlaiya. Ani onek dada song retirement phaikha, biko fill up wngya kho. BJP sorkaro phai chakri tlangna tlangkha, wanjwi dong tlangkha 275 jon, hajar khanek, 2000 hai tlangkha hai te, kintu Tipra maya. Abain to Biplab Deb sai tongno swkango, 23,001 জনকে চাকরি দিয়েছি বা হয়েছে বা প্রসেসিং হয়েছে। Nokhu khwnable? Ar kokhono sao 18,000, kokhono sao 23,000. Ani kotha মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আপনি পরিষ্কার করে বলুন না, ফিগারটা কত? কোনোদিন sao 18,000, আর কোনোদিন বলছেন 23,001 জন। হ্যাঁ? প্রসেসিং চিন্তা বলুন, কোথায় প্রসেসিং হচ্ছে? কাদের জন্য প্রসেসিং হচ্ছে? অ্যাপ্লিকেন্ট sabo? Kwrwi kichu. Obo thorok mase. Agi khe saka, Assam ni finance montri phaikha, moti bo kok thangle jora jora. Assam ni finance montri Himanta Biswa Sarma bwslai kera. Abo bwslai bisi bini beli ai. এই হাত স্থিতি করে দিজিয়ে, আমি তো বুধবার দিজিয়ে, ai sabra mo. Chwng jodi nongni asa borsa puron khaimai hwnkhe, bekar rokno 6 lakh bekar to हम नौकरी दे देंगे। Ha? 6 lakh bekar rokno chakri dene thangaiche. Tabuk ai Himanta Biswa Sarma samani kok boro thangba. Nini mukhyamantri Biplab Deb sok BA pass khaijak rok, MA pass khe tam chakri khaini no. Musuk gai paidi, dudh phaldi. Abo se chakri khaima twi tebo rang aji mano. Takhum pai dukan no 5,000, 20,000, 25,000 khe. Nirmahalo takhum bahai khe bwtwi rajagan. Abo kasai di bir thangmani rokni prochar lai gablo. Ama 5 din pore le ada takhum thwi pai gaite. Tabuk khe masa ba gari gaite. Ha? Ulo khe saka kuai dukan khulok de, pan dukan khulok. Kuai dukan borok tong sini borok aji de man, 10-20 hajar aji de man, ang bokti da pai sing nai gaite. Nwng BA pass, MB College, Holy Cross College, Shillong Dewa thang porise. Oro dukan balbi, pan dukan khulokna naga pori tongma saksi gaite. Khaina laina sao jalan bwsa bwtwi rokno college o ta thang jinte dorkar kwrwi hinwi. Abo to sorkar, abo to poriborton. Ha, sorok to thangma lai liya haise. Chwng jaga Dharmanagar bwkhak thangnai rok rune 5 minutes. Dongbari. Rune lama tlang thangna nai kok ta sadi hintai. Tongma te 5 minutes. Oro bo khwnai tong le. Nini jatiyo sorok se haise. Jotono aro mai bor mano ta. Agi BJP phaina agi boksa mai bor mani. Biplab Deb mai bor phuru ya agi Assam bai Tripura border thangnai. Take nwng Biplab swngnai jonogon swngnai nang lekche. Take tangwi din a sorok a din ang tin nang. Te sa kuni ya de. Bono bichar khaino chwng ma hwn. Ekdige chini thani bwswk boro challenge. Chini jatini somman tongna nangnai. Chini borok dam manna nangnai. ADC, paikha ADC. ADC no jebabe tini BJP phaiye, kong khaisi tongna corona virus, ang corona manjak khai, 14 din ang bwsa khai. Emon babe sigrika sara desh o haise. Je corona ni bagwi koti koti borok yakung bai himwi lama o thika lebar rok hai se nogo thangmaliya. Ha? Tabuk khe tamo sa borok corona ni bagwi deso utpadon komikha, rang kwrwikha sorkar thani, chakri bakri rimaliya. Hari? Corona no mukabela khainai to sorkar ma khainai. Nwng no sao lockdown khaidi, chwng jonogon saya de. Nwng no ta sao lockdown khuluk di, lockdown khuluk lai sa kwa. Tangwi abai ba bekar ni chakri kwmai thanani. BJP sorkar phaiwi no figure muitu na de. 1 koti ni moto deso chakri kwmai thangkha borok. Nini BSNL ni borok chakri kwmai thangkha. Airport Authority of India Limited chakri kwmai thangkha. अरे मोदी जी, मैं आपको बोल रहा हूँ, आपके आने के बाद 1 करोड़ लोगों का नौकरी चला गया, खत्म। और आप बोल रहे हो 2 करोड़ लोगों का नौकरी देंगे हम। Borok nokri rikha bo hai se. Tripura bo hai rikha ble. BJP rok ang khe sao 10,323 kormochari no ta tirdi. Proyojone chwng desh ni ain songshodhon khai nong chakri narwnai, tang kwrwi khala chakri. BJP phaile 10,323 jon chakri ses tabuk. Ei babe tini desh choli tongo. Oro chwng Maharaj bai ma salai thansa manwi. Thansa sabrinai neta rok thansa wngya khe jonogon bo ma salai. Nwng bo laikha thansi da aro. Ma dagi lainai. Igu tinai. Are desh o thik thik babe 20 jon MLA swnam lainani borok sising thani kwrwi khuna hwnwi ang ma hwnbai. 28 jon thik thik MDC swnamna borok si kwrwi no uansuk bai di. Jara MA porijak, BA porijak, PhD khaijak, tinini jugni cherai rok, WhatsApp, mobile ni jugni borok no uansugwi nai di. Chini thani 48 jon borok jonoprotinidhi wngnani khom khom. Are Nirajoy Tripura no sarinda tanai no MLA khaimano abo kuno bul kwrwi. Kintu bole thangwi a jagao sodo soksugwi mano ba? A khorang no tisai de mano ba? Jeba da Monoranjan agi Bidhan Sabha ang 5 bosor nukna hai nwngnai ta. Nuknai norok. Ang tamo nugwi phaikha ang maiko sai hai te. Ano nogo nung dita ang sai khna rino. Kintu da Monoranjan bai ani bhalo relation hai te. Kintu relation ek jinis, Bidhan Sabha o ekjon protinidhi torko juddho khaiye montri, sangbadik, officer no convince khlai ani amchaio bo hai nango, abono khatutung khe tisanani, abo kintu ekjon jonoprotinidhi ni samung. Kok maya khe neta wng kunu lab kwrwi. Ano buisungo sir, neta wngnani tamo gun tongna nangnai, prothom khe sahos tongna nangnai, ek number. Ain kanun kisa ma sinai, ar bukhugo kok tubui mana nangnai. Nwng a tamo kok ko bai man sai. Kok rwngya khe ukil tang de bahai, neta bahai no. Bidhan Sabha jokhon kok tanglaio, emon bhabe abono kok no kabilaio. Nangma kok se nangya ha, kebo di manai tongla. Nere bill pass wngya wngkha bai te. Abo oro chwng kha tilai sida, da phunale 25 bosor khai tika, bo khai khom khom. Takhukrok, ang thang nukha 5 bosor abo khom khom ya. Khom khom wngnani onek kichu jogyota no ano khoma khaidi norok, ang jodi omo chaya sai tongkha. Abo sangatik jaga, Ratan Nath Sok MLLB, Sudip LLB, Gopal Rai M.Com LLB, ani chini Nirajoy Tripura songrok tamo tamo aro. Abo aro malpuro ki haise. Abo hinta, aro kok sai tamo khai. Aro kok sai aro kok sai ta. Bidhan Sabha insurance aro kok sai kok sanai. Chwng ma uansuknai mono thansa ma khe. Thansa khai tamo wanjing birudde laina bo ya ble. Thansa khai bono chini gap wngkha. Ha? উদ্বাস্তুদের পুনর্বাসন দিতে হবে ba abo bul wngkha. Abo ma koklai sinai tabuk. Kwchak khai wanjwi sokbai khe bul wngkha ble, abo ma kok sinai. Kwchak buman bohokni nokhor khe kebo kwchak khaiya. Ang challenge sao. Ang khe achaima loge loge rajniti ba. Tola football thwngkha, half pant ni long thwngkha, khana naltwng nai gang bai se. Ha? Abo pore se MLA Animesh, tarpore se ex MLA, tarpore se tang raja bai thansa ni boktita MLA. Ang bo mo manya. Babuni 18 bosor, 19 bosor chai ro. Mo Animesh musuk. Abo botam si. O 18 bosor, 19 bosor utlai. Te koyek bosor to se nukha.